An d'Lisa Kurt huet d'Chance, bei engem live derbei ze si. Lisa, wee gëtt bestuet? Wat maache se mat em? Majo Camille, ech sinn hei beim Charel, dat ass dee Gléckleche. Gudde Mëtteg. Gudde Mëtteg. Ech krut schonn direkt gesot, se géifen net einfach esou en Interview mat mer maachen. Ech muss anscheinend en Opfer bréngen, ass dat esou? Jo, mir brauchen onbedéngt eng Etikett. Si wollten déi vum Südtier, dat loosse mer awer léiwer sinn. Mee hei am T-Shirt hunn ech nach eng Etikett, dann huele mer déi. Domat kënne mer liewen. Ganz gären. Hei do ass jo de Stréch, do schneide mer einfach of. E kann nach riit schneiden. En huet nach net esou vill Intus. An dann däi coole Kostüm, wat ass dat genee? Mä dat soll en Taucherkostüm sinn, well ech alt heiansdo gären an der Fräizäit tauche ginn. Dréin dech mol ëm, da gesi mer dat och schéin an der Kamera. An wat, wat muss hien da lo hei maachen? Hei, wou sinn dem Charel seng Kollegen? Muss mol iergendeppes hei maachen, ne? Dat ass jo sou op engem Jonggesellenabschied. Siche goen, dat wier mol déi éischt Saach, déi géing zielen, ne? Mäi Glas ass geschwënn eidel. Soll Béier siche goen, hu mer héieren. Hutt der net en aneren Challenge fir de Charel? Allez, looss iech eng afalen. Jo, keng Ahnung. Wou sinn hei déi Kreativ? De Charel ass net mat de Baueren ënnerwee, mee hie soll sech haut mol un enger Limousinskou am Strack beweisen. Hei hannen hunn d'Leit och schonn eppes preparéiert. Mir gi mol mam Charel kucken, wat e lo hei maache muss. Da komm mol mat. Si hunn hei e Pneu fir erausgesicht. Wat muss de Charel lo hei man? Majo, hie muss elo 6 mol hei derduerch sprangen do an all Kéiers ronnt lafen an derduerch sprangen do. Kritt en dat nach hin? Mär gesinn et. Allez, go Charel, 't ass un dir. A lass! Eemol! Dat geet nach. Zweemol. Klappt och nach. Geschwë gëtt et em vläit dronken. Dräimol. Lo ännert e schonn de Wee. Véiermol. Dat gétt scho méi schwiereg. Si hunn en zweet Rad derbäi gemaach, en zweete Pneu. An déi lescht zwou Kéieren. Schnell, schnell, schnell. Schon hallef säi Kostüm verluer, jo. Tauche kann en elo net méi goen, de Charel. E kämpft sech tapfer derduerch, fält scho bal an eng allerleschte Kéier dann nach. Allez, eng allerleschte Kéier, hei gëtt net gefuddelt, mär maachen d'Saache richteg. An dann huet en et och bal gepackt. Kostüm verluer. Tip top Charel, ech mengen jo dat do gëtt eng Béier. Da proste mir elo hei u géing ech soen. Maja domat zréck bei dech Camille. Super, ech mengen de Charel dee fënnt och säi Wee an de Best of vun haut den Owend vum Marc Bourel. Um Enn vun dësem Dag wäerte mer iech deen nach presentéieren. An jo, Jonggesellenabschied, a wann der déi Iddi vläicht och hutt, da kommt nach muer heihinner, da kann d'Lisa iech och domadder nach afänken.